Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oɗo ko musiɗɗo meɗen Alhasan Albasri Ba, anndiraaɗo lollande innde Pullo Wuro. Woni ko hewtinaaɗo lanndal e yottinangol musiɓɓe meɗen salminaango maɓɓe gaa e karamokooɓe ɓen ka Comprendre l'Islam ga. Ɗum le ko musiɓɓe meɗen ɓe seeditotooɓe ma tawdeteeɓe e baŋŋe lannde ko jaabaa kon ka Comprendre l'Islam ga e ka lefol meɗen Sa'idu Janngu Diina kan, ma Anndu Diina kan, e ka ɗerol meɗen, Tayyib, e ka ɗerol meɗen Mahin ka Ngesa. Haray Ceerno Alhasan Albasri ɓe holli wonde woɓɓe no lanndi si tawii no sella ka neɗɗo hooruɗo lunnondira e genndam makko. Ɓe maana ka hooruɓe ɗiɗo kuupul lunnondira. Sonnaajo on hino hoori, gorko on hino hoori, si tawii no sella ka ɓe lunnondira. E maa ɗum kadi, goɗɗo e maɓɓe doo hino hoori, oya hooraa si tawii no sella ka ɓe lunnondira. Maanaa ko honɗum woni ñaawoore lunnondiral hara hino hoori? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, هذا الدين يسر لا يشادده أحد إلا غلبه. Wano Annabi sallallahu alaihi wasallam maakiri non wonde kaa ɗoo diina meɗen ko newiika, hay gooto sattintaa ka sinaa ka foolay mo. Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "ما جعل الله عليكم في الدين من حرج." Allah waɗanaari on ka diina ɗoo de ɓitteende. E aaya goo Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Allah hino faandanii on neweende, Allah faandanaaki on satteende. E diina kan, sonnaajo maa on, maa moodibbo maa on, onon ɗoo ɗiɗo, sinaa nde nganto yani, onon ɗoo ɗiɗo ko on dagondiranɓe. Ko on dagondiranɓe. Ko ɗum waɗi, hay nde Islaamu no adda nganto, hara Islaamu seeɓinii ndarɗe. Seeɓinii ndarɗe. Tawi on nganto ɗon wonaa ɓooyoowo, wonaa neeɓoowo. Sabu si nganto on ko o neeɓoowo, o battinay e wondigal ngal, o battinay e dewgal ngal. Ɗum non hiɗon geli no jeyaa e ruuhu dewgal ngal, ko wi'etee wonkii dewgal ngal kon, Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "المحبة والرحمة." Ko wi'etee kon giggol ngol e yurmeende nden. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة." No jeyaa e maandeeji Allah tabaaraka wa ta'ala, o tagani on onon worɓe ɓen suddiiɓe mooɗon ɓen, fii yo on deeƴu e maɓɓe. O waɗi hakkundeeji mooɗon giggol ngol e yurmeende nden. Allah tabaaraka wa ta'ala بدأ بالمودة قبل الرحمة. Allah fuɗɗori giggol ngol ado yurmeende nden, tawde ko kala ka giggol woni, ko ɗon yurmeende saati arde. Gelike. Idan haray ɓee ɗoo ɗiɗo wonduɓe ɓen ka dewgal ko dagondiranɓe. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "نساؤكم حرث لكم." E rewɓe mon ɓen ko gese mooɗon. Nokku goo Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Ko ɓe kaddudi mooɗon, onon kadi ko on kaddudi maɓɓe. Woni kalimatu libaas ko yalti ko e honɗum? Ko e lubsu. Ko wi'etee lubsu ko ɓornateeri. Hein? Sonnaaɓe mon ɓen ko ɓornateeri mooɗon, onon kadi ko on ɓornateeri maɓɓe. E ɗum ɗoo tindini wonde sinaa ka Allah harmini non, e fewndo Allah harmini nden, e no Allah harminiri non, haray alaa kon ko harmata hakkunde aaden e gendiraawo makko on, woni moodi makko, maa suddiiɗo makko on. E jooni non, mas'ala lanndaaɗo on ko fii lunnondiral ngal. Lunnondiral ngal no jeyaa e piiji ɗi anndanɗaa hoore maa ɗin, ko ne'ayɗi dewgal ngal. E wonde en yewtay tun, banndiraaɓe meɗen goo, si ka haala hewtii ɓe, ɓe naata e jalugol, ɓe kirɗina. Yimɓe ɓen no sikkude diina Islaam ko diina ƴettuka haqqil mum ukki e nder pake ombi. Diina Islaam ko diina uddituka gite. Diina Islaamu ka ko diina moftuka ko wi'etee kon pinal e faamu e newaare e ko wi'etee kon ngurndan moƴƴan. Alaa ka hamminirta bani Aadama ka hoore leydi ɗoo e baŋŋe ngurndan makko ɗan ka moƴƴere woniri, sinaa ko Islaamu ɓuri yooɗinde, Islaamu ɓuri jonnude bani Aadama laawol fii yo wuuru ngurndan moƴƴan. Faami, ko ɗum waɗi ɓe wi'i, "Ash-shari'atu tushmilul khayra kullah." Shari'a Islaam on kanko o mofti denndaangal moƴƴereeji ɗin. Haray ɗii ɗoo piiji wonaa ɗi garaa'ib, wonaa ɗi ajaa'ib, wonaa ɗi kesi, wonaa ɗi ŋalɗinɗi kadi nde shari'a Islaam on no yewta fii lunnondiral aaden e ɓeyngu mum maa aaden e moodi muuɗum. Ey, ɗum ko huunde, ɗum no jeyaa e piiji ɗi anndanɗaa hoore maa ɗin, ko ɗi wasaa'il, ko ɗi laawi ne'irɗi giggol, ko ɗi laawi dankorɗi ko wi'etee kon almawadda. On aaya ɗon, almawaddatu war rahma, giggol ngol e yurmeende nden, no ton ko ne'ata giggol ngol, no ton kadi ko dankotoo yurmeende nden. Ey, giggol ngol no jeyaa e kon ko hino ne'a giggol ngol, ko wi'etee kon alqubla, lunnondiral. Ko wi'etee lunnagol ngol, kissing, something like that, you know. Haray on tigi, ɓen tigi resindirɓe ɓen, hiɓe haani yurmondirde, hiɓe haani lunnondirde, hiɓe haani ɓadondirde. Jooni non, si tawii woni korka kan no ton, korka kan no ton, te ngal ɗoo lunnondiral, ɓee ɗoo ɗiɗo, ngal affectay honno de korka kan, haray yo ɓe yaafo, sabu ko korka kan feƴƴata, wonaa lunnondiral ngal. On faami, ko korka kan woni ko feƴƴata, wonaa lunnondiral ngal. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi'ay wonde lunnondiral ngal hakkunde couple on, resindirɓe ɓen ɗiɗo, taway ɓe hoori ko huunde dagiinde nde bonnataa korka sinaa hara. Ahaa, ko jaabawol ngol ni. Sinaa hara ɗum ɗon aray memmina piiji goo no ton. Hiɗon geli si tawii neɗɗo yiɗii goɗɗo giggol tigi, si yimɓe yiɗindirii tigi, hiɗon anndi hay miijooji maɓɓe ɗin adday affection hakkundeeji maɓɓe. Hara oya no France, oya no Bruxelles, oya no Paris, si tawii ɓe yiɗindirii, ɓe waawi jooɗaade ɗoo, debbo on fewndo ɗon hara no miijitaade fii gorko on Paris, debbo on no Bruxelles mo miijitaade fii gorko on, tuuyo maɓɓe nanngondira ɗon wa si fewndo ɗon hiɓe jooɗodii. Hara na téléphone, appel hara alaa hakkunde maɓɓe. Na fii non wi'ee appel vidéo hara ɓe sutondiri. Hara ɗon ko le simple pensée. Mo bee maɓɓe no miijaade tun fii oya. Si tawii ɗun hawri e leer gooto, e saa'i gooto, e fewndo gooto, ko wi'etee kon affection giggol ngol aray hakkundeeji maɓɓe, mo bee maɓɓe yahay haa muutoo. Muutagol ngol ko honɗun? Adday gorko on e piiji goo wano yuppugol ndiyan en. Adday suddiiɗo on kadi e ɓuuɓugol. Taa ɗoo ko miijooji ɗin tun, oya no miijaade, oya no miijaade, miijooji ɗin keecondira ka weeyo to, goɗɗun waɗa hakkunde miijo ngon ton. Hara le contact direct, corps à corps, waɗaali hakkundeeji maɓɓe. Ɗun giggol no waɗa ɗun. En fow en majjaaka ɗun. Bindi ɗin majjinaali en ɗun. E ko ɗun waɗi haray si tawii ɓen tigi non sifa ɓen ɗon yimɓe ɗon, si tawii non hiɓe sutondiri face à face, hiɗon sikkude si ɓe ɓattondirii, hiihi, goɗɗi goo waɗay goy. E jooni non si tawii ɗin goɗɗi goo wi'aaɗi ɗon ɗi waɗoyay, haray yo ɓe yaafo ɗon lunnondirgol ngol ñalorma korka maɓɓe haa jemma. Hein? Sabu ko korka kan woni ko feƴƴata kon, amma lunnondirgol ngol jemma on heddoyto jooni. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i en ka Suratul Baqara, "أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله." Moodi ndaari shari'a Allah tabaaraka wa ta'ala. O wi'i on daginanaama, أحل لكم, daginanaama on, الرفث, yottagol, الرفث, renndondiral, إلى نسائكم, faade e rewɓe mon ɓen. Sabu ko ɓe kaddudi mooɗon, kon kaddudi maɓɓe. On faami? Ko ɓe kaddudi mon, kon kaddudi maɓɓe. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe wi'uno kamɓe si suumayee darike haray yo sonnaaɓe yaafo ɓe de. Haa ndu maaya haray ñalorma on hiɓe hilnaade hoorugol, jemma on ɓe hilnaade juulugol ngol. Haa ɓe watti jooni rewɓe wona ka danki, kamɓe ɓe wona ka leydi. Ɓe waala juulude si ɓe ŋoŋi ɓe waaloo. Awa, woɓɓe non yette jallooɓe goo watti tallorde ƴawra. Ɗa anndi woɓɓe waɗani men tindol ñande goo karamokooɓe amen, wo pullo wernuno jaakankeejo. Tawi non pullo on ko chambre gooto pet mari. E rentrée coucher, e no dankun kun, e no baafal ngal, sa udditii ka ka danki. O wi'i jaakankeejo on, ma yette baajo werri yette jalloojo. O wi'i mo, haray non ka ka leydi ɗoo de waaltoɗaa, o inni ella alaa. Ko ɗon o wi'i yo mi heɓu tun ka mi waaloo haa weeta. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonoy ɗon haa jemma, o yatay ko tato woni foofude ka danki. O meemi ɓeyngu makko, o tawi juuɗe gorko koɗo on no waali e hoore ɓeyngu makko. O huɓɓini lampun kun, o tawi oya no hira e hoore ɓeyngu makko ɗon. O inni, "Eh," o findini mo, o inni, "Jaatigi, mi yeetino mo ka ka leydi waalta." Oya kadi immi tun fitti yeeso ngon, "Eh, yaafane lan. Mi talli, mi ƴawri." Jon galle ɗe inni, "A gasi jooni baafal ngal mi udditii, on talloto kadi jipporon. Talloron hen kadi yaltoron." On faami, on talloto yaltoron kadi. Ɓay onon jaka on talloto ƴawron, tallee kadi jipporon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ɗum ko min baabi talaatuf tun fii no yewtere wiyetee sanakuyaagal dagiingal, no yimɓe fijira haa ɓe woowodira. Haqiiqa on ko honɗum woni nder ton? Haqiiqa on e nder ngal lanndal oo ɗoo musiɗɗo meɗen, ko si tawii ko yimɓe ɗiɗo ɓe anndanɗaa hoore maa, lunnondiral maɓɓe ngal memminantaa ɓe piiji goo. Kanko madame e monsieur jo on, si ɓe lunnondirii, bi mujarrad, hara ko fawgol toni ɗin e hoore toni ɗin, maa toni ɗin e hoore kuupi ɗin, maa toni ɗin ka tiinde, e ko waywa muuɗum e nanngindirgol juuɗe ɗen, kottindirana kolli ɗin, tawi ko wano sifa ɗum ɗon, tawa ɗum memminantaa ɓe ngila problemil njani ngil annduɗen, haray ella alaa ɗum bonnataa korka kan, kon ko ɓe lunnondiri ɗon. Ammaa non si tawi ko ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa giggol ngol no tiiɗi, tuuyo on no heewi, ɓen ɗon on haray yo ɓe accu ɗon waɗugol ɗum ngol haa jemma. Ɓaawo ɓee ɗoo sahaabaaɓe wi'ino rewɓe maɓɓe ɓen haray dey jooni haa lewru ndun maaya, on yaafoto men ka mbalndi, Alla wi'i miɗo heɗii on. Ɓe wattuno waalaade ka leydi haa ɓe ŋaañoo, ɓe watta wi'ude a ley gaa de ɓuuɓii panndi, ɓe ƴawa ka danki, ɓe waaloo takko rewɓe ɓen, ɓe huccinkinoo haa neeɓataa, ɓe tallinkinoo. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Alima Allahu annakum kuntum takhtanuuna anfusakum." Woɓɓe mon wattii moltaade non jooni ara yana e rewɓe mum ɓen, ɗum le Allah accirtaa on hoore mum, "Uhilla lakum laylata siyam." Weetay hoora, on daginanaama arrafasu ila nisaikum, soccondiral e rewɓe mon ɓen. Ko ngelike haray Islaam sattinantaa en, yo ɓen tigi muñño haa ka ɓe huntii woo, si ɓe faalaa ɓe feƴƴay toonin yeeso lunnondiral ngal. Amma bi mujarrad ko wiyetee kon biis, waɗidirangol biisji ɗin, taa ɗum ɗon feƴƴintaa ɓe e étape goo, bonnataa korka kan, ko ɗum woni ko raɓɓiri kon e mas'ala on. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Abdussalam wontirɗo senngo Casamance, ɓe hewtini en lanndal. En hiwritike hiwraango maɓɓe, eɗen lanndoo so tawi ɓeynguure maɓɓe fow senngo Bignona ton hino e jam. Enen gaa kan senngo Lagine gaa, falillahi alhamdu, hiɗen jam. Hiɗen nana kadi karamokooɓe ɗimmooɓe meɗen wano Oustaz Mouhammad Saydou Sow en hino e jam. E Ceerno Mouhammad Timbo ɓen e Cheikh Ibrahima Ba en, ɓee ɗoo fow hiɗen humpitoo wonde ɓe jam. Fa jazahullahu khayran, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ɓe wi'i wonde ɓe nani woɓɓe hino wi'a ɓe wonde mo tewike ñaami ñallal gootal e hoore tewaare, si o hoori fodde ngurndan makko, ɗum waawataa mo yonude ko o lontinira ngal ñallal gootal ngal o ñaamunoo. Yarli konngol ngol no selli, maa ngol sellaa. E hadis Annabiijo sallallahu alaihi wasallam no woodi e fii ko ko ɓe yewti ɗoo, wonde man aftara yawman, kala ñaamuɗo tewiiɗo ñaami ñallal e hoore tewaare, la yakfihi siyamu dahar, hoorugol makko dahar, dahar fop yonataa mo. Jooni non o dahar ɗoo, ko ɗoo karamokooɓe ɓen jogii haalaaji ɗuuɗuɗi. Woɓɓe wi'i dahar on ko hitaande, woɓɓe wi'i dahar on ko fodde ngurndan. On gelike. Woɓɓe goo wi'i dahar on ɗon wurin ko ñallal gootal, ko hooroyta ñallal kon waawataa yoɓitude ñallal ngal o tewinoo o ñaami. Woɓɓe wi'i hay so o hoori hitaande fow, ɓay ko e hoore tewaare. Woɓɓe inni fodde ngurndan. Kono ko konnguɗi ɓen ɗon ɗin ɓuri fanɗude qiima si tawii qiisindiraama e yurmeende Alla nden e moƴƴuki makko kin kanko Alla tabaaraka wa ta'ala. Haray hadiis on hino ton, ko hadiise kadi selluɗo. Kono ko firo ngon jogii problème. Hadiiseeje heewɗe wonaa kanje hadiiseeje ɗen mari problème, ko faamuuji yimɓe ɓen Tentinii firooɓe hadiiseeje ɗen biduni isti'anil ulama, hara ɓe wallitoraaki karamokooɓe ɓen e firtugol hadiiseeje ɗen, ko hasii kon ɓe waɗay nambara. Donc, wonaa yo on tigi tewo o ñaama ñallal hay gootal, hara ko e hoore tewaare. Amma non si tawii o ñaamiriino ɓay korka kañum pellet, nde goɗɗo no bonna korka mun kan o tewoto. Nde on tigi no hoora, pellet o deesiday o ñoroto. Sabu kañum waɗortaako tembeseyaagal. Jooni non si tawii on tigi ñaamii, tawi ko e fewndo saa'i majjere makko, o anndaano oo ɗoo bone, maa fewndo jarriboreede makko welsindagol fii diina, o arii o wontii neɗɗo moƴƴo, o tuubi, o laɓɓinani Allah tabaaraka wa taala, haray ko honɗun jortiɗen ɗon? Ko yurmeende Allah, Allah no yaafii mo, yurmaa mo, woppani mo ko ko feƴƴunoo to, fuɗɗitani mo kadi compteur on kadi sifro, zéro. On faami? Haray hadiis on o uddaa dambugal tuubuubuyee. O uddataa dambugal tuubuubuyee. Bi maanaa ko haa on tigi tuuba, o laɓɓinana Allah korka alaa waaway ka mo yonude e ko wattira kon ko tewino o ñaami. Amma so tuubi o laɓɓini, "Attaibu mina zambi kaman la zamba lahu." Tuubuɗo bakkaatu no wayi wa mo memaano bakkaatu. Sabu si naano oo ɗoo tuubuubuyee, harayno de min ka mi jooɗii ɗoo, miɗo jiɓi ko honno mi gerda hoore an. Kono anndude wonde si on tigi bonniino bonnere nden, o tuubi, o laɓɓini, haray Allaahu tabaaraka wa taala kadi yawtanii mo, ɗun ɗon hino wallintina fondo, hino okka kadi yimɓe ɓen courage ruttagol ka Allah tabaaraka wa taala, diini wi'eede a bonnii, Allah accataa hannde kadi. Hiɗon anndi ko ɗun oya raahib on heɓunoo ka Banu Israa'iil, goɗɗo yahi wari 90 goɗɗun yimɓe ari wi'i mo, "Karamoko en, mi warii ɓee ɗoo fow, halli min tawba. Yalli no woodan lan no mi tuubira?" Oya wi'i, "Pottin yiite maa ngen takko an, Allah jaɓantaa ma tuubuubuyee haa ñande. Hay wonkii wooti ko nambaranaa fii non 10." Oya wi'a, "Gasi jooni ɓay Allah yaafotaako lan, mi ɓeyda on onon kadi." O taƴi daande on ɗon nden kadi. O feƴƴi yeeso ari o tawi karamokoojo goo kadi faamuɗo, o wi'i, "Karamoko en, mi warii 98. Miɗo jiɓi si tawi ko honno mi tuubirta Allah yaafoo lan." Mi ari mi lanndike karamokoojo goo, o wi'i Allah accantaa lan, mi timminiri mo 99. Onon kadi miɗo lanndoo on. O yawgini ɓanti, tawi kañun kadi si wi'i ɗoo Allah jaɓataa, o wonay jooni 100 nder jon. O wi'i, "Hey, ko an tuubu laɓɓinaa, toroɗaa Allah yaafuyee, eggaa e leydi ka wonɗaa ɗon ɗin, seytaane no foolu maa e ndin, yahaa e leydi goo, ka anndiraaka ɗii ɗoo boneeji, wuuraa ɗon haa ñande mayɗaa tawoyɗaa Allah, alhaali maa on ko jortanaaɗo moƴƴere ka Allah si a laɓɓinii tuubuubuyee." Oya warri non, himo ferude o iwa e ndii leydi ka o waɗaynoo boneeji ɗin ɗon, o yaha e leydi goo, o ari haa ka keerol o waali ɗon, o maayi. Ka o waalinoo ɗon o maayi, malaykaaɓe ɓen arno pooɗodira fii makko hakkunde faalaaɓe naɓde mo yiite, e wiiɓe de o tuubii o laɓɓinii, men naɓay mo ka yurmeende Allah. Allah tabaaraka wa taala addi malaykaajo ko ñaawa hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe wi'i wo meesiree hakkunde ka o iwi ton e ka o fokkiti ton, ka ɓuri ɓattaade woo, haray ko ton o jeyraa. Tawi le ka o fokkiti ton no woɗɗi ɓuri ka o iwi ton. Allah tabaaraka wa taala yamiri leydi ndin yo ndi ñoggondir haa tawa ka o fokkiti ton ɓuri ɓattaade fii yo o jonnite malayka yurmeende en. Oo ɗoo neɗɗo o sakkitoraa accideede e malayka yurmeende en. Ɗee hadiiseeje ɗoo ko tindini en ko ten ferman jamaa on dambugal yurmeende. Faami? Hollen haa honto bone mo ɓe waɗi on, haa honto o boni, haa honto o hulɓinii mo maayidi e makko tuubaari, haa honto bone on mawni. Takken ɗon non yo on tigi anndu bakkaatu no foti fodde woo fodde. Si on tigi tuubii, Allah tabaaraka wa taala ko moƴƴo jaɓoowo tuubuubuyee. On faami? Haa ɓe wi'i woo, "Azambu shay'un wa rahmatullahi wasi'at kulla shay'in." Bakkaatu no wayi woo ko huunde, yurmeende Allah nden no yaaji e dow kala huunde. Haray ko ɗum ɗon mi mari yewtere e baŋŋe ndee ɗoo yewtere, ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen, Senngo Bignona, Casamance. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓee ɗoo ko musiɓɓe meɗen wontirɓe Angleterre, Cheikh Abubakar Sherif Ba. Meɗen lanndoo si tawii hiɗon e jam ton, si tawii hiɗon hisi bone corona on, yo Allah taw ɗum, yo Allah taw hiɗon hisi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Cheikh Abubakar Sherif Ba, musiɓɓe meɗen wontirɓe Angleterre, ɓe lanndii ɗoo lannde ɗiɗi. Ɓe holli wonde haray ka baŋŋe naafe. Wallahi hannde lannde ɗen hiɗe labaa moƴƴa, sabu mi hawraali taw e selungal e ko fewndii kon, ɗum woni suumayee on e ñaawooje korka kan. Musiɓɓe ɓen lanndii, woɓɓe hino naafude jeetati, watta ɗiɗi woni shaf'i on, watta wootere wona witri, ɗum woni naafe maɓɓe ɗe woni darɗe 11. Woɓɓe no naafude 10, wattoya witri, shafi on woni 12, watta witri on woni 13. Hiɗen yi'ude kadi naafe kadi tanaa ɗum. Sinaa wano corona on woniri nin fewndo ɗoo, e tawde mooɓondirgol yimɓe ɓen nokku ngootun. Hay karamokooɓe diina ɓen hino rentini en e muuɗum. Hiɗen sutii ɗum no rentinaa ka suudu Allah hormanteeru Makkatal Mukarrama, e ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwara. Seeɗaaɓe woni fottude wurnita suudu Allah ɗum, wurnita dewal ngal. E hoore ɗon ko ɓe naafaynoo ko darɗe 21. Ɓe juulayno 28 on. Yani 18 on. Ɓe watta ɗiɗiije ɗe woni witri on timmi 20, ɓe watta shafi on. Ɓe watta witri on woni 21. Kono jooni fewndo ɗoo ko 13 ɓe woni naafude. Haray ko ɗum ɗoo tindinta en, ɗum ɗoo no holla en insaaf, laaɓal. Ko Islaamu jogii kon e ko tawata kon Islaam ko manhaj waahid, ko laawol gootol. Ɗii mazahibuuji ko sertata kon ka faamuuji, tawata ɗum ɓoraari ɓe ka finde, sertindinaari ɓerɗe ɗen, waɗi haasidaaku e konnaagu e lancuru hakkunde julɓe ɓen, ɗum ko yurmeende tun wonande julɓe ɓen. Haray ɓe lanndii non jooni, ɗee ɗoo naafe ɗoo, haray ko honɗum wi'uɗen e ɗum? Ka jaabagol lanndal ngal, naafugol 11 ngol ko sunna. Sunna selluɗo tabituɗo, neene Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamɓe woni référence on, bi maana kamɓe woni sanadu on ɗon dalil. Kamɓe neene Aisha ɓe maaki Nelaaɗo ɓeydaari e dow darde julde jemma e hoore darɗe 11. Ɗon yo waalo, yen anndu no mari ƴi'al sellungal fii naafugol 11. Naafugol 13, hadiise yumma meɗen Ummu Salama o, on kadi ko ƴi'al sellungal hadiise on, ko tabituɗo, ko selluɗo. Almaami Malik, kon ɗon hadiis o ɓuri yaarude. Naafugol darɗe 21 on, mazhab Ibnu Mas'ud on, neene Aisha kadi hino e makko, on kadi no jogii dalil, o lo'aa, o foofaa, o waasaa sellugol ka sunna Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Bal, mi nanii karamokooɓe goo hino maaka wonde, bal Abu Hanifa no mari riwaaya darɗe 35 naafeteeɗe. Taa ko naafe suumayee, taraawiihu, wonaa qiyaamul layli de. Ko naafe suumayee naafeteeɗe ɗen, ɗum hino waɗee e leyɗe julɓe goo. Haray kala ko on tigi ari hawrondirgol e muuɗum, yo anndu ko e hoore sunna on woni ko woni. Haray yo anndu ko e hoore sunna Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam woni ko woni. Jooni non ko musiɓɓe lanndii kon, ene, no sella ka fuɗɗoraa naafe maa suumayee ɗen, ooɗaa adadu, lannitiroyaa ooɗaa adadu, masalan, hara ko 21 fuɗɗornoɗaa naafugol, aroyaa haa jooni watta waɗde 13. Haray ka jaabagol nden ɗon toɓɓere, ɗum ɗoo mi yaajanaa ko ɓe lanndii kon ɗoo faamu. Sinaa tun, miɗo jogii konnguɗi karamokooɓe mawɓe e baŋŋe mas'ala on, ɓay non hiɗon anndi konnguɗi karamokooɓe ɓen, ɓe holla en wonde wonaa ɗi dalil, ko ɗi ɗaɓɓitanteeɗi dalil. Kono non ɓe maaki wonde haray ko ɓuri e moƴƴude ko fuɗɗorɗaa kon e nder lewru ndun kon, si tawii naa an tun woni naafude, ko a naafinoowo jamaa, maa naafida e jamaa, hay si tawii ko ɓeynguure maa nden, haray duumo e adadu gooto. Ko ɗon woni a créanta, bi maana a waɗantaa yimɓe ɓe muutaaki ɓen ka binndi ishkaal. A waɗantaa ɓe muskila, a waɗantaa ɓe confusion. Si tawii wonde a arii naafingol ɓe, a naafidii darɗe 11, wonde a arii a waɗii 13, wonde a arii a waɗii 21, hannde kadi yimɓe ɓe alaa binndi ɓen, haqqillaaji maɓɓe ɗin heɓay jiɓi-liɓi. Ammaa si tawii ko an tun, wano an e ɓeyngu maa e ɓiɗɗo maa ka nder suudu, ɗon haray ittiri no softirɗaa o, ɲande tawi ɗa softi, naafu 21, ɗon ɓuri juutude ko juuletee kon. Ɲande tawi no hakindii waɗu 13, kono non haray yaa anndu wonde ko an a waɗaari kon, ko goɗɗo goo woni waɗde kon, yaa fellitu ko e hoore binndi o tabiti. Ɲande goo, wallaahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo yewta ɗoo e juulidde e sabbordu suumayee, mi yewti fii o naafugol darɗe 13. Mawɓe goo immi ɓe inni, menen nde woɓɓe goo wi'ino men ka juulide ɗoo, ɗum kadi ko bidi'a. A, min yaa ko ɓen ɗon woni anndaa sunna. Tawi jaka waɗnooɗo fatwa on hino ka juulide ɗon, o immi o wenji lan moƴƴa, o wi'i, Ustaz Abdallah, neene Aisha maaki, Nelaaɗo ɓeydaari e hoore darɗe julde jemma e dow darɗe 11. Mi wi'i mo ko goonga, Cheikh Albani ka Risala Qiyamu Ramadan, e hiɓe yewti, addi on hadis wonde ko on ɗon ɓe suɓii e ko Nelaaɗo naafiri kon fow ko wonde ko darɗe 11 ɗen ɓuri sellude, kono yarli riwaaya darɗe 13 on o sellaa. O wi'a ɗum ɗon o anndaa min ni, donc awa jooni wowlee ko annduɗon kon, kon anndaa kon accanon goɗɗo goo. Awa min pooɗondiri ka juulirde ɗon, ɗee balɗe ɗoo musiɗɗo on noddi lan o Yuusa Abdallah waɗii duuɓi 3, mi mettinno ɓernde nden, mi torike on yaafuyee. Sabu e ngal ɗoo ɓe yiiri gite maɓɓe ɗen Makkatal Mukarrama e Madinatul Munawwara no naafude darɗe 13. Ɗum ɗoo tindini en wonde al-fiqhul islami ko fiqhun wasi'un jiddan. Sharia Islam on, fiqhu Islam on, jurisprudence on, ko huunde yaajunde. Eɗa anndi ɗum no wayi wa diidere, karamokooɓe goo janni min sharia seeɗa, ɓe maaki wo sharia on no wayi wa diidere. Si a ukkorii hirnaange, goɗɗo hukkorii funnaange, si on fottoyi mo bee wi'ay ka unori ɗon, ko ɗon ɓuri luggirde. On faami? Haray ɗoo mo bee ko janngata kon yo janngu haa sella, kono hara fennaari ko oya kon haa dalilaaji ɗin tummindiree. Ko ɗum ɗon min mi faala e ɓeytande e baŋŋe nden toɓɓere. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ceerno Muhammadu Seele, musiɓɓe meɗen wontirɓe Luanda, Angola, woni ko addi ngal ɗoo lanndal. Hiɗen salmitoo salminaango maɓɓe, wi'en ɓe wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Lanndoo si tawii kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe hiɓe e jam, enen gaa hiɗen humpita wonde hiɗen e jam. Falillahi alhamdu, yo Allah hisin en, en fow e meɗen. Haray Ceerno Muhammad Seele lanndii. Ko ngal ɗoo woni sakkitoral ngal kadi. Wonde neɗɗo tawoowo ko julɗo, himo hoori suumayee. E ñalorma suumayee, sagata gorko maa debbo, mo wonaa julɗo ara toro maa ñaametee. Si tawii no sella ka okkoraa mo ñaametee on. Ko ɗum woni lanndal musiɓɓe meɗen ɓen. Jaabawol ngol ko honɗum? Neɗɗo tawoowo wonaa julɗo on, korka waɗɗaaki mo. On gelike? Awwalu ma ala ghayril muslim ko al islaamu. Neɗɗo tawoowo wonaa julɗo, ko adii mo waɗɗaade taw ko wonugol julɗo. En tant que o wonaari julɗo taw, o nanngitirtaake taw o juulaari en, o hooraari en, o hajjaari en, o jantaaki innde Allah, o janngaari Qur'aana en, en tummbondiraari ka jokkereeji en ɗan diina. Neɗɗo mo wonaa julɗo, ɗii ɗoo fow, tummbindirangol mo ɗii haalaaji ɗoo, ñaawa mo ɗee ñaawooje ɗoo, ko perdingol, ko haykugol haala. Ko adii mo waɗɗaade taw ko Islaam. Ndaaree hadiiseeje ɗen. Nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nulunoo Mu'aaz bun Jabal e leydi Yaman, ɓe maakanno mo, "Innaka ta'ti qawman ahla kitaabin." Hiɗa arde de e yimɓe gannde defte arane ɗe, "Awwala ma taqulu lahum." Ko adotoɗaa ɓe wi'ude taw, ko yaa jannu ɓe taw, "Laa ilaaha illallah" on, e wonde min Muhammadu ko mi Nelaaɗo Allah. Si tawii ɓe ɗoftike ma, "In ata'uka fi dhalik." Si ɓe ɗoftike ma e ɗum, yeetoɗaa ɓe wonde non Allah farlii e daande maɓɓe waqtuuji jowi juuleteeɗi e nder 24 heures on. On gelike. Donc, oo ɗoo taw o wonaa julɗo taw, oo ɗoo naa ñaawoore korka taw o ñaawetee. Kafa bil kufri dhanban. Keeferaaku makko ngun yonii taw ko wi'etee bakkaatu. On faami? Oo ɗoo bakkaatu makko on taw hoore mayre e binde mayre taw, bakkaatu taw ko ko woni kon keefeero taw. Ko ɗum waɗi si oo ɗoo arii ka maaɗa, fii yaa okkor mo ñaametee, maa yaa okkor mo njaram, hino sella ka okkoraa mo fii ko suumayee. Sabu ko neɗɗo mo korka waɗɗaaki. Si a takkidii non okkorgol mo ñaametee on e ndiyam ɗan, ko adii mo waɗɗaade kon, okkorgol mo Islaam, yewta mo Islaam, ɗum ɓuri labeede. Ceerno Muhammad Seele, si tawii hiɗon maanditii 2013 ko mi yahi Luwanda, ɗon anndi mi waɗuno yewtere, mi waɗanno en yewtere Sanzala. Ka juulirde Sanzala, mawduu on ko hey ko onon yo musiɓɓe julɓe, noddee yimɓe ndii ɗoo leydi ka diina mooɗon. On darnii juulirdaaje, gila ndee juulirde mo Mart, nde waɗaande Mart, nde Mali en, Guinée en e Sénégal e kafunoo nden. Haa no ɗee juulirdaaje mooɗon heɓori nin Oseinda, haa no ɗee juulirdaaje mon heɓoroyi nin Viana, haa no darnirɗon non Sanzala, haa e ndee juulirde mon liɓanoonde. Hein? Haa no hewtiroyɗon nin ka intérieur ɗon darnude juulirdaaje, fellitee si Konza waylitii paɗal, on waylitay walan. Ɗo anndi mi wowlan non ɗum. Si on accitii heɓde buuɗi Angola, pellet, on hewtay ka mon Lagine maa yaaron nokku goo. Si on darnii waɗee ɗoo juuliddaaje, on noddaari yimɓe leydi ɓen faade Lislaam, on yahay ɲande goo, on darnanii ɓe coociiji ka ɓe aroya ɓe inna Alla ko tato. Ɓe wattay ɗe coociiji. Naam. Ɓe wattoyay ɗi coociiji, ɗon anndi mi wowlan non ɗum. Jooni kala mo yi'uɗaa Angola, himo mari fayda Angoleeɓe tato gollooɓe. Himo mari debbo ka kuri gollanoowo ɓeyngu makko. Hiɗa mari gorko e debbo ka place maaɗa, yeeyoowo e ɓannitoowo. Jooni hiɗa jogii tato, ta wuuridu e heeferɓe tato, haa Alla senda on, tawa a heɓaari hay gooto e maɓɓe maa ɗiɗo mo naatɗaa Lislaam. Si on naadii ɓe kadi Lislaam kadi, wota haaɗu tun e silmingol ɓe ngol, jannee ɓe diina kan. Laamu, ɲande Angoleejo wi'i wo ko min jeyi ndee ɗoo juulidde, no serti e wi'eede ko West Africainjo jeyi nde. Wi'aama ko Sene jeyi, est-ce que Angoleejo jeyi? Ɗum wontaa gootun. Idan, ngon senngo ɗon, hiɗen wakkilii darnugol juuliddaaje e waɗugol cuuɗi janngirɗi e finansugol karamokooɓe naɓa waajoo mooɓoɗen bayaanaaji njani, kono hiɗen acci ton ko ɓuri wonde awlaa kon, ko ɓuri waɗɗaade kon ko noddugol yimɓe leydi ndin faade Islaam. Ɓee Aarabeeɓe, jamaa on no yawitii ɓe, kono hiɓe yoni aduna on yokko. Ndaaru hannde Canada, ndaaree Allemagne, ndaaree Italie, ndaaree Cuba. Islaam ko woni évolude kon e ɗee ɗoo leyɗe, kamɓe si ɓe yehi ɓe daakike, ɓe noddoray faade e diina kan. Haray enen kadi ko ɗum ɓuri labeede ko duwaɗen waɗde. Amma non ko lanndiɗon ɗoo kon, okkorgol keefeero ɲaametee ɲalorma suumayee no dagii. Tentinii saanga tawi nden okkande nde wonɗaa mo okkorde ɗon, hiɗa faandori nden noddugol mo faade ka diina Alla. Sabu hay ka zakkaaji, Alla no wi'i yo ɓe ittane geɓal fii no ɓerɗe maɓɓe ɗen hettora. Ittii e sikke non moƴƴagol e makko, o yurmee mo ɗon, o yi'ay maaɗa yurmeende, o yi'ay maaɗa moƴƴuki, haray welii fii yo jaɓane Islaamu on. Wonaa ya wi'i haray fii ko keefeero, o ɲaamataa ngel maa. Min ko mi hawri e muɗum hadiiseeje, ko selli ko ari e ngal damal kon, ko wonde wota hawtidu e neɗɗo keefeero. Wota ɲaamu ɲaametee maaɗa mo wonɗaa ɲaamude on, sinaa ɗigganɗo Alla. Bi maanaa a ɓannii ɲaamugol, keefeero on nokkan mo, wota jaɓu hawton. Wota jaɓu hawton e mbiran gooto. Si yiɗi kanko o adoo ɲaamude o yaha, on tuma no ɲaama, maa ɲaama ado leer ka warta ɗon, ɓannanaa mo kan kadi o ɲaama. Ton hawtu e miran. Ɗun ɗon kan ino selli e binndi, kono okkorgol mo ɲaametee on en laalaa e muɗum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.